Дьэ бүгүн бэрискибин астаан хаҕалаан эрэбин. Ол курдук Зойка рецебынан, манна буоллаҕына бэрэски Зойка диэн эттэ Зойка. Эптэр бие туох нааданый? Ол курдук бу икки ыстакаан үүт наада эп, номнуо бэлэмнээтим 500 граммы манна уурдум эп. Маны буоллаан билигин микроволновка аһылтан ылабын. Сеп салгы буоллаҕына бу маннык доруоһа үс чайная ньуосканы кутабын. Эп уонна буоллаҕына хаахар икки остолобуой ньуосканы кутуохтаахпын. Ол кэнниттэн икки сымыыт, алта остолобуой ньуоска мас арыы, туус, бурдук. Онтон гарниргар бэйэ билэҕит. Хорохтор хортуоска, хорохторуттан фарштаах ириис, мин фарштаах ирииһин номнуо буһара турабын чэ. Эп, чаҕылыххайыҥ. Тестэн тахсар иһитигэр үс чайная ньуоска дроһаны уонна икки столовой ньуоска саахары куттум иһэн, ону билигин һылыйбыт үүппүн кутабын. Буккуйан кимэн баран 15 мүнүүтэ ууран кэбиһэбин. Дьэрэ 15 мүнүүтэ бүттэ. Ол курдук биһи билигин икки хымыыты кутуохпут, онтон туустуохпут уонна алта остоловой ньуоска масарытын кутуохпут уонна бурдуктаан баран илиигэ ыстыбаккына оҥоруохпут сөп. Блин, кутарма хайдах да көрдөрө кыаммыах, ол иһин номнуо бэлэм буоллаҕына көрдөрүөҕүм. Илиибэр сыстыбаккына тиэстэбин мэһийдим уонна бэлэмнээтим билигин буоллаҕына маны үрдүнэ халапааннаан кэбиһэбин уонна 34 мүнүүтэ тахсарыгар бириэмэ биэрэбин. Сылаас сиргэ уураҕыт. Дьэ тиэстэм таҕыста. Мин иһин өр соҕус таҕыста эт, туотугу дуруом һоччу туох буоларааһа. Билигин маны хостоон ламмыт, оттон төгүрүктэрэ уураммыт остуолбутун уурталыахпыт, ол кэнниттэн кыра тахса түспүтүн кэннэ бэскитэ бүтэн олоруохпут. Көрүҥ, Тиэстэбин бастаан кыра гына бааттаатым уонна билигин төгүрүк таһаарабын. Төгүрүк мин үчүгэй сатаабаппын. Ону үчүгэй баайдык имитэн үчүгэй баай төгүнүк оҥорор дьоннор баар буолааччылар дии. Кинилэргэ ымсыырабын эрэ. Төгүрүктэрин бэлэм буоллулар. Бу бастаан ылбыт киһибиттэн аҕалаан бэрэски оҥороллоро. Тиэстэ тута астык баай эбит һэ. Бу бэрэски оҥорорго даҕаны форматаларыгар да отой үчүгэй. Онно мен манна ириспин, фаршпын, туустаан буһаран бараммын укроптаатым. Хорохторго чеснок, лук эбэн биэрэллэр онуттан. Ону били хаалларан кэбистэххэ аһыйан хаалбатын курдук он тоһуоҕа эмиэ оҥоруохха сөп диэн һэ. Бэрэскилэрим бэлэм буоллулар. Фаршпыттан буолла бу олох аҕыйах орун эһэ. Ол мяснойтан били биир пакет ылбытым. Уонна иристээн баран. Хөп гынар эбит. Дьэ билигин буһарабыт. Астык баайы туохтар бэрэскилэр буоллулар. Чэ бу туохтан тиэстэтэ 32 туох хаалла биирим табыллыбакка хаалбыт биир бириски 32 бириски таххыста Кытаатан буһарстын наһаа үчүгэй эбит. Бэрискилэрим бэлэм буоллулар. Сып-сымнаҕас, мип-минньигэс, үчүгэй баай бэрискилэр. Билиҥҥэ кырачааным иһин көрүө. Мин анаабар сөбүлүө диэн эрэнэбин. Эһиги эмиэ буруйбалаах. Асы үөрүөххэ.